عنه وعلى به الشيخ العالم الإمام أبي محمد علي بن عبد الله بن أحمد باراس، وعلى ما نوى به العالم العلامة شيخنا الشيخ أبو محمد بن بدوي وأحمد بن بدوي، وعلى ما نوى سلفنا الصالح حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب بدء الآبدين وعدد الداهرين رضي الله عنكم عن جميع المسلمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى في الدارين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربما أعطاك فمنعك. Terkadang bisa jadi Allah memberi engkau kesenangan dunia, فمنعك, tapi Allah menegah engkau mendapat taufik. ربما أعطاك, terkadang Allah memberi engkau itu kesenangan dunia, tapi فمنعك, tetapi Allah menegah engkau dapat taufik. Dunia kita sugih, tapi akhirat kita kada dapat. Dunia kita sugih, tapi kita tertinggalakan ibadat. وربما منعك, dan terkadang Allah tidak memberi engkau dunia, فأعطاك, tetapi Allah memberi engkau taufik untuk taat kepada Allah. ربما أعطاك فمنعك, terkadang Allah memberi engkau kesenangan dunia, فمنعك, tetapi Allah tidak memberi engkau itu taufik untuk mengerjakan taat kepada Allah. وربما منعك فأعطاك, dan terkadang Allah tidak memberi engkau akan itu dunia, kesenangan dunia, فأعطاك, tetapi Allah memberi engkau taufik untuk taat kepada-Nya. رب تأتي للتقليل. رب itu terkadang datang maknanya yakni للتقليل, makna sedikit. وقد تأتي للكثرة, terkadang رب itu datang maknanya للتكثير, للكثرة, bagi makna banyak. وهنا المراد بها أكثرية. Dan di sini makna رب yakni maknanya kebanyakan. Artinya kebanyakan Allah memberi engkau dunia, tetapi Allah tidak memberi engkau taufik untuk taat kepada Allah. Dan kebanyakan Allah menegah engkau akan dunia, artinya kalau urusan dunia kita kada dapat, فأعطاك, tetapi Allah memberi engkau taufik untuk taat kepada-Nya. Kalau urusan dunia kita ini gagal tarus, tapi urusan akhirat Allah beri lawan kita. Artinya kita disuruh memandang kaya itu. Kenapa kita ni bausaha, baurusan pina kada sukses tarus, urusan dunia gagal tarus. Bisa jadi kebanyakan nang kaya itu Allah lawan kita ini kada dibari sidin urusan dunia, tapi dilancarakan sidin urusan akhirat. Terkadang kaya itu jua dibari urang, dibari sidin urang tu urusan dunia cair tarus, tapi فمنعك, tapi urusan akhirat inya gagal. Sulit inya untuk mengerjakan taat. لأنه إذا أعطاك مراداتك وساعدك على نيل شهواتك. Karena apabila Allah memberikan akan engkau, akan kehendak engkau, وساعدك, dan Ia menolongi akan engkau, على نيل شهواتك, atas mencapai syahwat engkau, mana'aka asbabal ataya al-haniyah, tetapi Allah menegah akan engkau akan sebab-sebab pemberian yang haniyah, yang haniyah, yang tenang, wal mustahiyatil mariyah, dan keinginan-keinginan yang diinginkan, allati la ya'qubuha zawalun, yang mana keinginannya itu tidak pernah hilang, wala ya'tariha tagayyurun, dan tidak mendatang akan dia berubah-ubah, wala ya'turuha kadarun, dan tiada mendatangi akan dia kekeruhan. Fal man'u fi misli dzalika al ata, fal man'u fi misli dzalikal ata'i zahirun. Maka tertegah pada seumpama yang demikian itu pemberian itu zahirun. Terkadang ujar sidin, apa nang kita handak dengan sesuai syahwat kita dibari Allah Ta'ala, tapi urusan taat kita kada dibari sidin, maka itu ujar sidin ngarannya kita kada dibari. Fal man'u bimisli dzalikal ata zahirun. Jangan dikira kena urang ini apabila urusannya ini lancar, itu sebenarnya dibari Allah Ta'ala, kada. Bisa aja ujar sidin, urang tu dibari urusan dunia sukses tarus, pangkat batambah naik, jabatan batambah naik, duit cair, tapi urusan akhirat inya kada kawa mengerjakan taat, sebenarnya itu bukan pemberian, tapi mana'aka, Allah kada memberi lawan engkau. Ada orang pangkatnya itu ja terus, kada bananaikan, tapi taatnya lancar. Nah, itu sebenarnya orang tadi itu dibari Allah Ta'ala. Itu ujar pandangan agama. Tapi kalau pandangan dunia, artinya gagal kita ngarannya. Wa rubbama mana'aka min syahwatika, terkadang Allah menegah akan engkau daripada syahwat engkau. Artinya kita handak A tapi kada kabul. Wa naghasa alaika mustalizzatika, dan kurang atas engkau kelezatan engkau. Atau kita handak banyaman-nyaman tapi kada terjadi. Wa awwaqa alaika asbaba dunyaka, dan Allah kada mambari atas engkau sebab-sebab urusan dunia engkau. Jadi urusan dunia kita baurusan gagal tarus. Fa'a'takal jaza'al aufa, lalu Allah memberikan akan engkau akan balasan yang sempurna. Wa analakal maqamal a'la, dan Allah memberikan akan engkau makam yang paling tinggi. Wa adkhalaka fi zumratil kurama, dan Allah memasukkan engkau pada golongan orang-orang al-kurama yang mulia. Dan Allah ketika kada memberi kita di dunia ini apa yang kita minta urusan dunia, itu sebenarnya Allah membalas kita dengan balasan yang sempurna. Handak A kita masalah urusan dunia kada dibarii. Itu sebenarnya ujar sidin, a'takal jaza'al aufa. Jadi kalau urusan dunia kita kada dibari Allah di dunia ini, maka Allah akan membalas lawan kita balasannya sempurna. Dan Allah beri lawan kita makam yang tinggi, dan Allah masukkan kita di golongan orang-orang yang mulia. Wa nadhamaka fi silkil asfiya, dan Allah menulis engkau pada golongan orang-orang al-asfiya, yakni kekasih-kekasihnya. Fa a'taka a'aliyal karamati, maka Allah berikan akan engkau sepaling tinggi karamat. Kita ni gawian menuntut ilmu, gawian taat lawan Allah, lalu kita minta urusan dunia, rezeki kah supaya nyaman, rezeki kah supaya lancar, kesehatan kah supaya sempurna. Tapi pada kenyataannya rezeki kita kada lancar, kesehatan kita kada sempurna, aur-aur garing aja. Sebenarnya kita kada dibarii urusan dunia ini, tapi dibari Allah urusan akhirat, itu sudah Allah balas jaza'al aufa, balasan kita itu sempurna. Dan Allah memberikan kita paling tinggi karamat. Wa ayyu ata'in aufa min dzalika. Dan apa jua pemberian yang paling sempurna daripada yang demikian itu? Wa ayyu zulfa a'la mimma hunalika. فكان العطاء الذي باختيارك وبذلت له كل تدبيرك منعا، ويكون كل منع خالف هواك وباين إرادتك عطاء. Setiap pemberian yang mana pemberian itu باختيارك, dengan pilihan Engkau. Setiap pemberian yang mana pemberian itu pilihan Engkau. Kita misalnya handak A, dibari Allah A, وبذلت له كل تدبيرك, dan Engkau mengorbankan baginya akan sebagai aturan Engkau. Itu hasil pemberian karena hasil dari usaha kita dan hasil karena kita nang maatur. Maka ketika pemberian itu kita dapat dengan pilihan kita, منعا, sebenarnya itu kita kada dibarii. Maksud sidin itu, kalau kita dilancarakan urusan dunia, tapi urusan akhirat kita kada lancar, berarti kita itu kada dibari Allah ngarannya. Urusan dunia kita ni minta lawan Allah lancar, tapi urusan akhirat kita kada lancar. Ibadah terganggu misalnya. Walaupun urusan dunia kita sukses, tapi ibadah kita terganggu. Nah, sebenarnya itu ujar sidin bukan pemberian, tapi itu Allah kada memberi lawan kita. ويكون كل منع خالف هواك وباين إرادتك عطاء. Dan adalah setiap apa yang tidak diberi Allah, yang mana yang tidak diberi itu menyalahi akan hawa nafsu Engkau dan menyatakan dengan kehendak Engkau, عطاء, maka itu sebenarnya عطاء, pemberian Allah. Kita handak urusan dunia A, tapi Allah kada mengabulakan. Allah kada mengabulakan kehendak kita itu sebenarnya عطاء, itu sebagai pemberian dari Allah Ta'ala. فاختر عطاء يكون حقيقته منعا. Maka pilih olehmu pemberian yang adalah hakikatnya itu منعا, itu kada dibari, أو منعا يكون حقيقته عطاء, atau pilih olehmu kada dibarii tapi hakikatnya dibarii. Handak nang mana ikam, ujar sidin? Apakah ikam handak memilih dibarii tapi sebenarnya kada dibarii, atau kada dibarii tapi sebenarnya dibarii? Kan banyak jua contohnya lah. Pilihan kita, ada urang napa kecelakaan pesawat Sriwijaya itu handak tulak. Itu pilihan kita. Tang ada Allah maulahakan inya kena rapid test, terkena anu positif, lalu kada dibariakan tulak. Pada aturannya tulak, tapi karena ada sesuatu hal lalu kada jadi tulak. Nah, sebenarnya itu nang inya kada jadi tulak itu, sebenarnya inya tulak kenapa? Inya selamat. Cuman kita nare, apabila kita minta lalu kada dibarii, lalu ujar kita Allah kada mambari kita. Padahal sebenarnya nang kada dibari itu sebenarnya itu dibarii. ولي في ذلك إن العطاء خير ما تعطى بخيرته، إن كان منعا فذلك أقرب إلى الظفر. Sesungguhnya pemberian itu lebih baik apa yang diberikan بخيرته, dengan kebaikannya, إن كان منعا, jikalau adalah itu tidak diberi, فذاك أقرب إلى الظفر. وكلما اخترت أن تعطى فخيرته فذاك منعا بلا ريب به الضرر. Terkadang manakala engkau memilih supaya diberi, tapi nang baik engkau tu tidak diberi, maka tidak diragukan lagi, yang tidak diberi itulah sebenarnya diberi. ولا يعرف وجه المنع في العطاء والعطاء في المنع إلا بفتح لدني. Dan tidak dikenal jalan itu nang tidak diberi pada hakikatnya diberi, atau diberi tapi pada hakikatnya tidak diberi, kecuali dengan futuh laduni wa fahmi ikhtisasi, dan karena pemahaman yang khusus. Lidzalika qala al-muallif radhiyallahu ta'ala an, karena itulah berkata muallif radhiyallahu an, mata fataha laka babal fahmi fil man'i adal man'u huwa ainal ata'i. Bila mana Allah membukakan bagi engkau pintu pemahaman pada masalah tidak diberi, maka adal man'u, jadilah tidak diberi itu, itu sebenarnya hakikat daripada diberi. Mata fataha laka babal fahmi fil man'i, bila Allah membukakan bagi engkau pintu pemahaman pada masalah tidak diberi, adal man'u, jadilah tidak diberi itu hakikatnya yakni diberi. Jangan dikira orang nang urusan dunianya itu lancar, itu ngarannya diberi Allah, itu rezeki dari Allah, jangan dikira. Ada orang nang baurusan, ada orang nang bacari rezeki, urusannya gagal tarus, tapi gagalnya tarus itu sebenarnya Allah memberi lawan inya. Mata fataha laka babal fahmi fil man'i adal man'u huwa ainal ata'i. Mata falaka min khazainil fahmil maknun wa tala'ta ala daqaiqil ilmil masun fara'aita ma fil man'i min azimin naf'i dunyan wa ukhra. Bila mana Allah membukakan lawan engkau perbendaharaan pemahaman yang tersembunyi, dan engkau melihat nang halus-halus ilmu yang tersembunyi, dan engkau melihat pada masalah ketika engkau tidak diberi, itu min azimin naf'i, paling besar manfaat dunia wa ukhra, baik manfaat dunia dan akhirat. Asal ujar sidin, kita diberi Allah pemahaman, asal kita diberi Allah ilmu nang halus-halus. Kada diberi lawan kita itu sebenarnya sepaling besar manfaat. Tapi itu jar sidin lawan urang yang dapat pemahaman maknun yang tersembunyi atau dapat ilmu nang halus-halus yang tersembunyi. Inya paham, ketika inya kada diberi, makanya memahami bahwasanya kada diberi itu sebenarnya pemberian yang paling besar. Dulu kan ada kisah sahabat yang mana ketika kada beisi apa-apa, sahabat itu beribadat jalan tarus. Sembahyang lima waktu jalan, tekumpul lawan Rasulullah. Cuman sahabat itu apabila habis sembahyang subuh, tuntung salam, keluar masjid. Sampai beberapa kali kaya itu, lalu ditakoni Rasulullah, "Kanapa ikam nih model kaya gawian orang munafik aja, imbah tuntung sembahyang, keluar kada bawirid?" Lalu sahabat tadi baucap, "Ya Rasulullah, ulun ni jadi bulik ka masjid karena ketika ulun ni sembahyang, bini ulun di rumah itu batilanjang." Artinya hidupnya saking susahnya. Jadi ulun bulik ini begantian, inya pulang nang sembahyang, ulun pulang nang batilanjang. Tapi karena pian manakuni jua, ulun, ya Rasulullah, minta ai lawan pian supaya Allah membari ulun ni rezeki. Karena pian pang manakuni ulun. Ujar Rasulullah, "Sedikit tapi engkau syukuri itu lebih baik daripada banyak tapi engkau tidak bersyukur. Sedikit tapi engkau kawa beribadah itu lebih baik daripada banyak tapi engkau kada kawa beribadah." Artinya, jangan sampai gara-gara urusan rezeki, kita menuntut ilmu itu tahalang, kita beribadat itu tahalang. Gara-gara urusan rezeki kita nyaman, urusan rezeki kita lancar, tapi ibadah kita terganggu. Berarti itu ngarannya kita kada diberi ngarannya. Rezeki urusan dunia lancar, tapi rezeki urusan akhirat lawan kita terbengkalai, berarti kita rugi. Apalagi wahini sasanguan kita di apa, di dalam kubur, di akhirat itu amal soleh kita. Itu sasanguan kita berataan. Mati itu karena bukan faktor umur, mati itu bukan faktor karena garing, mati itu apabila sudah sampai waktunya, walaupun umurnya belum tuha. Fara'aita ma fil man'i, maka engkau melihat, engkau yakin ketika engkau tidak diberi, sebenarnya itu min azimin naf'i, itu sepaling besar manfaat dunia wa ukhra, manfaat dunia dan akhirat. Alimta la mahalata, dan engkau tahu dan engkau yakin tidak boleh tidak, annal man'a an muradatika fiha dakhairu sa'adatika, bahwasanya annal man'a, kita tidak diberi daripada kehendak kita, artinya kita hendak A tapi kada diberi Allah, fiha dakhairu sa'adatika, itulah perbendaharaan keberuntungan engkau. Artinya kita kada dibari itu nah perbendaharaan keuntungan engkau. Boleh jadi ketika kita dibari itu pacangan mengganggu ibadat kita. Fala jarama anna ayyu'tiyaka nurul fahmi annal man'a an iradatikal faniyah wa hududikal ajilah ata'un la yanfadu wa dhukhrun la yafqudu. Maka tidak boleh tidak bahwasanya Allah memberikan kepada engkau nur paham, nur pemahaman, bahwasanya tidak diberi daripada kehendak engkau yang fana ini. Kita handak urusan dunia, urusan dunia kan fana. Misalnya kita handak urusan dunia nih, dunia ini fana. Wa hududikal ajilah, atau bahagian-bahagian engkau yang ada di akhirat, kita minta lawan Allah lalu kada dibari sidin, ata'un la yanfadu. Itu sebenarnya annal man'a ata'un la yanfadu, itu pemberian yang kada pernah habis dan harta patakan yang tidak pernah hilang. Annal man'a an iradatikal faniyah. Jadi apabila kita minta urusan dunia nih kada dibari Allah, itu sebenarnya ujar sidin ata'un, itu pemberian sidin nang kada pernah habis. Ada kita baurusan dunia macam-macam. Tapi bilang macam-macam tadi urusan kita gagal tarus. Haur-haur dibunguli urang. Nang haur-haur dibunguli urang gagal tarus itu sebenarnya ujar sidin ata'un, itu pemberian Allah. Wa man amadahullahu bil fahmi anhu, siapa-siapa Allah beri dengan pemahaman daripadanya. Tapi ini lawan urang nang paham pang. Tapi lawan urang nang kada paham tadi, apabila kada dibari, ujarnya kada dibari jua ai, nya kada paham. Tapi kalau urang nang paham tadi kada dibari, kada dibari urusan dunia, tapi dibari Allah taat, ujar inya itu sebenarnya pemberian. Kayak kita ni gawian lah misalnya anu urusan dunia kada tapi bahasil, tapi urusan akhirat lancar, nuntut ilmu lancar misalnya, bisi pangkat, bisi jabatan kadada, tapi nuntut ilmu lancar, sembahyang hajat kawa, misalnya sembahyang goib kawa, sembahyang isya bajamaah kawa. Nah, itu sebenarnya ataun, itu pemberian Allah Ta'ala. Berapa banyak orang nang kada diberi nang kaya itu. Kada diberi nang waktu untuk nuntut ilmu, inya kadada. Kenapa? Karena habis maghrib inya misalnya berjualan. Kada sawat baapa-apa inya, nuntut ilmu kada kawa, sembahyang misalnya isya bajamaah kada kawa, sembahyang goib kada kawa misalnya. Tapi kalau bacari urusan tadi, cair ja pang, semalaman dapat 3 juta, 5 juta misalnya. Cair. Tapi urusan akhiratnya tertinggalakan. Sebenarnya orang itu, ujar sidin tadi, kada diberi. ومن أمده الله بالفهم وأراه عواقب الأمور قبل أن يغتر بأوائلها. Dan barang siapa diberi Allah pemahaman daripadanya, Allah lihatkan ia akan kesudahan akibat itu perkara sebelum ia tertipu dengan awalnya. Jadi orang-orang ini diberi Allah pemahaman terdahulu, inya tahu kalau urusan dunia ini itu, ujar sidin, inya tahu أن يغتر بأوائل, mulai awal sudah inya tertipu, apalagi akhirnya. Coba pian melihat di TV lah, nang apa namanya, Sinovac, nang pacangan vaksin itu, ada nang kada mau, nang kada mau disuntik nih siapa pun vaksin, anggota dewan jua inya. Jadi masyarakat tuh bingung, artinya nih perwakilan kita inya kada mau disuntik. Ujar Menteri apa BUMN Erick Thohir, kada mau aku bedahulunya, masyarakat dulu nang disuntik. Ujar nang lain, anu dulu, kami dulu tenaga kesehatan harus disuntik, hanyar kami kena menyuntik orang. Artinya bubuhan inya nang di atas itu aja sudah bingung jua inya. Nang saikung kada mau disuntik dengan alasan ini, nang saikung kada mau disuntik, rakyat dulu nang disuntik. Aturannya kan pabila inya nang baulah apa ukara nang kaya itu, bubuhan inya itu dulu nang disuntiki vaksin itu. Dari mulai pejabat negara sampai kena anggota dewannya, sampai pejabat-pejabatnya nang lain, sampai kena bedahulu pembakalnya, kan inya pejabat jua, RT-nya, RW-nya. Nah, itu dulu disuntiki, hanyar rakyatnya. أراه عواقب الأمور قبل أن يغتر بأولها. Orang paham tu inya melihat kesudahan perkara itu sebelum ia tertipu dengan awalnya. Inya tahu, oh, aku apabila menggawi ini, aku pacangan tertipu. Aku apabila menggawi ini, pacangan dibunguli urang. Inya sudah tahu. وكشف له عن باطنها قبل أن يختدع بظواهرها. Dan ia nang diberi Allah pemahaman, dia terbuka baginya daripada batinnya sebelum أن يختدع بظواهر, sebelum ia tertipu dengan zahirnya. والفهم من أعز علوم الصوفية. Dan faham itu sepaling mulia ilmunya orang-orang sufi. Iya nang kita biasa, اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. Minta lawan Allah supaya diberi Allah pemahaman itu para nabi-nabi. Orang-orang sufiah itu mereka faham sampai ke batin-batinnya. Oh, ini perkaranya awalnya nang kaya ini, kesudahannya nang kaya ini. لأنه نور, karena paham itu. لأنه, karena paham itu نور khalaqallahu fil qalbi yudrik bil asya isabatan wa khata'an. Karena paham itu nur yang Allah ciptakan di dalam hati, dia memperdapati sesuatu itu isabatan nang bujur wa khata'an nang salah. Dengan paham, lalu inya tahu, oh, ini bujur, ini salah. Karena paham tadi, kalau kadada baisi pemahaman, inya kada tahu mana nang bujur, mana nang salah. Tapi kalau ada paham tadi, inya tahu, oh, ini bujur, gawian ini bujur, gawian ini salah. Fayu'tihi ala ya'khudhu wa la yadaru wa la yasma wa la yanzur wa la yataharrak wa la yaskun illa bima kana mahbuban. Maka memberikanlah ia akan dia dengan pemahaman tadi, ala ya'khudhu, dia tidak mengambil, tidak meninggalkan, tidak mendengar, tidak memandang, tidak bergerak, tidak berdiam, kecuali apabila gawian itu mahbuban, dicintai. Artinya, orang-orang paham tadi, dia tidak mengambil sesuatu kecuali apabila mengambil itu mahbuban, dicintai Allah. Jadi kalau sesuatu dicintai Allah, diambilnya. Dia tidak meninggalkan sesuatu kecuali inya tahu meninggalkan sesuatu itu dicintai Allah, lalu ditinggalakannya. Jadi orang sufiah itu, orang-orang ahli tasawuf itu mengambil sesuatu karena dengan mengambil itu mahbub, itu dicintai Allah. Dia tidak meninggalkan sesuatu kecuali inya tahu bahwa meninggalkan sesuatu itu mahbuban, dicintai Allah. Dia tidak bergerak karena ia tahu bergerak itu dicintai Allah, lalu inya bergerak. Dia tidak berdiam kecuali inya tahu berdiam itu dicintai Allah Ta'ala. Muwafiqan lima fi batinil amri indallah, karena sesuai dengan batinnya ini perkara indallah, di sisi Allah. Wa in dhahara fi dhahiril amri anna muwafiqun aw madhmumun wa fil batini ala aksi min dzalika fayakhudhu sahibu dzalikal masyhad ma huwa haqqu indallah. Dan apabila nampak pada zahir perkara, di zahir perkara ini muwafiq, baik, sesuai, atau zahir perkara ini tercela, tapi wa fil batini alal aksi, tetapi di dalam batinnya bahwasanya misalnya ujar zahir tercela, secara batin ini baik, maka inya mengambil. Seperti apa yang terjadi lawan kisah Nabi Khidir, secara zahir ketika membungkas kapal orang itu madmum, tercela. Tapi pada pandangan batin bahwasanya membungkas kapal itu baik, lalu kapal itu dibungkas sidin. Kenapa? Ketika ditakuni Nabi Musa, kenapa kapal orang itu dibungkas? Ujar Nabi Khidir, kapal itu ampunnya ada 10 orang. Kapal nang dibungkas Nabi Khidir itu, nang 10 orang itu sabarataan bapanyakitan. Lima nang kawa bagawi di kapal, nang lainnya kada kawa bagawi apa-apa. Jadi nang ampunnya basapuluh dingsanak. Bapanyakitan barataan lima, lima aja nang kawa manjalanakan kapal ini. Kalau kapalnya itu baik, itu diambil raja. Tapi kalau kapalnya cacat, rajanya malihatakan. Ayo, ujar Nabi, apa, Nabi Khidir. Hakun mana ikam, Nabi Musa, hakun kapalnya diambil raja kah? Hakun kapalnya cuman bungkas saja? Tapi raja kada maambil. Kalau secara zahir kan madmum itu gawiannya, artinya membungkas kapal orang tu tercela. Tapi secara batin, artinya dengan dibungkasnya kapal tadi, kapal tadi kada diambil oleh raja. Daripada kapalnya diambil raja, pacangan nang 10-nya tadi kada bagawi apa-apa. Itu pandangan Nabi Khidir. Jadi Nabi Khidir itu ketuju pandangan itu secara batin. Walaupun secara zahir itu madmum, tapi secara batin itu baik, lalu diambil, dibungkas sidin. Ada nang kisah lagi apa? Ada anak kecil itu nang dibunuh sidin. Ujar Nabi Musa, "Kenapa dibunuh? Maka urang ni kadada badosa." Ujar sidin, "Aku malihat di dahinya itu kafir. Inya pacangan mangkafirakan kedua orang tuanya. Kalau inya mati belum balik, inya selamat, orang tuanya selamat." Wa fil batin alal aksi min dzalika fayakhudh sahibu dzalikal masyhad huwa ma huwa laiqu indallah. Maka orang nang pandangan batinnya tadi ini baik walaupun secara zahir itu mazmum tercela, fayakhudhu sahibu dzalikal masyhad, mengambillah yang demikian itu pandangan, ma huwal haqqu indallah, apa nang bujur di sisi Allah. Walaupun secara zahir itu salah, tapi secara batin itu bujur, maka orang terus maambil nang pandangan di sisi Allah nang bujur. Kalau ini kan kada. Apabila kita secara zahir salah, sudah ai salah tu pang, inya kada melihati urusan batinnya. Orang wahini menilai urusan zahir. Apabila kita secara zahir salah, salah tu sudah. Kalau orang lagi bahari kada, belum tentu. Apabila inya secara zahirnya salah, tapi pada pandang batinnya bujur, mereka mengambil pada pandangan batin itu. Wa yadharu ma siwahu wa in uftiya bididdihi, dan ia meninggalkan apa nang selainnya sekalipun diberikan fatwa bididdihi, dengan lalawanannya. Ujar orang nang memberi fatwa itu tercela, tapi pada pandangan batinnya itu baik, mereka mengambil pada pandangan batin itu. Wala yudrik dzalikal masyhad man kana qiyaduhu biyadi hawahu. Dan tidak mendapat yang demikian ini pandangan orang-orang yang tertawan dengan hawa nafsunya. Artinya kalau orang tertawan lawan hawa nafsunya, inya kada kawa membedakan nang menurut batin baik, menurut zahir misalnya tercela, tapi menurut batin baik, inya kada bisa membedakan, inya kada tahu. Wa siyasatuhu binafsihi duna iqtida'in biman yattali ala kawaminil hawa. Selain orang yang mengikut dengan orang yang melihat akan dia atas tersembunyi ini hawa nafsu, wa yukhrijuhu an zaini mahabbati dunia, dan mengeluarkan ia akan dia daripada perhiasan cinta kepada dunia. Li'annal fahma bil umur la yakunu illa an safai sariratin. Karena orang yang paham pada segala perkara itu tidak ada ia kecuali daripada kebersihan batinnya. Jadi orang nang paham lawan segala perkara itu tidak ada kecuali lawan orang nang bersih batinnya. Kalau batinnya kada bersih, batinnya hibak lawan nang haram, sirnya hibak lawan haram, ia kada paham. Jadi paham itu berasal dari hati atau dari sir yang bersih. Wala tasfa wa hiya mulawwasatun bi kasaifil hawa, dan kada mau batin kita bersih apabila kita masih bercelomor dengan itu hawa nafsu. Jadi kalau orang misalnya hubud dunia, cinta lawan dunia, maka batinnya itu kada kawa bersih. Jadi orang-orang nang batinnya hubud dunia itu, caka dikritik orang tuh, dipadahkannya orang itu mahinakan inya, orang itu mencemarakan nama baik inya. Kenapa? Karena hatinya hubud dunia. Orang tuh mengkritik inya, memadahinya pada papadahan orang bujur, dipadahkannya kena pencemaran nama baik, kada mau dikritik. Yang ngalih. Kenapa jadi kaitu? Karena hubud dunia. Wala tasfa wa imam lahu hasatu migatil hawa wa mudan nasu mihmadudan. Kada kawa bersih batin kita itu apabila dia bercolomor dengan cinta lawan dunia. Mudanasatun. Jadi apabila hatinya hibak lawan cinta lawan dunia, maka selama itu jua hatinya kada bersih. Jadi apabila hatinya kada bersih, terkadang kita memberi nasihat, nasihat itu dipadahakannya manyupani inya. Nasihat itu dipadahakannya manyupani inya, mencemarakan inya. Jadi imbah ini tu kita bahati-hati. Kalau dulu apa anu mulutmu adalah harimaumu, sekarang itu jari jemarimu adalah harimaumu. Bahati-hati. Wahini menulis apapun itu bahati-hati. Kalau menyinggung urang, ini serba salah pian. Kalau kita kada bisa-bisa. Kalau akan umpat jua pandir, saya tidak mau divaksin, misalnya, jangan anu itu kalau bubuhan orang di sana kan itu bubuhan pasukan harat. Jadi kalau pasukan harat tu bapandir harat, kada jadi masalahnya. Nang kita kada harat nih, jangan handak maumpati urang harat. Mun menolak jua nih, jangan handak babisa-bisa jua bapandir atau manulis di anu jua, maumpati jua. Wahini zaman sudah sampai nang sebagaimana judul sinetron, Dunia Terbalik. Gitu nah. Kan ada sinetron Dunia Terbalik. Jadi akhir zaman itu nang paling aman banyaki badiam. Jadi medsos itu gunakan baik bedagang, alat untuk bedagang itu, jual wadai kah, jual baju kah, daripada baulah status nang pacangan manyakiti hati urang, pacangan manyakiti satu golongan. Baik baulah, siapa handak nukar HP bekas tu, taman nih tu. Atau bajual, siapa handak nukar tanah tu. Nah, kayapa ujar sidin, hati handak bersih mun kita hibak lawan hubbud dunya. Wali bidzalika al fahmu yu'tika fil asya ahsanaha wa yukhrijuka an madhiqil jahli bil khairi. Bahwasanya paham itu Allah berikan kepada engkau pada sesuatu yang paling baik akan dia, dan ia mengeluarkan akan engkau daripada kesempitan kejahilan. Idza alimta anna dzal fahmi ya'lam man yanzuru bihi annal ata'a fil man'i muntazir. Dan apabila kau yang paham, dia mengetahui dan ia memandang bahwasanya annal ata fil man'i muntazir, bahwasanya pemberian pada masalah itu tidak diberi, muntazir itu kita menunggu. Falamma kana al fahmu yu'ti man qama bihi ayyanzura ila bawatinil umur, manakala adalah paham itu diberikan kepada orang yang adalah ia memandang kepada batinnya ini perkara, wala yaghtarru bi zawahirihi, dan dia tidak tertipu, wala yaghtarra bi zawahiriha, dia tidak tertipu dengan zahirnya, wa yanzur awaqibaha, orang paham itu dia menunggu kesudahannya. Jadi orang nang paham itu ia menunggu apa akhir daripada sebuah perbuatan, wala yankhadi'u bi awaliha, dia kada tertipu dengan awalnya. Lidzalika qala al muallif, maka berkatalah al muallif radhiyallahu ta'ala an, al akwan zahiruhu ghirratun wa batuna ibratun. Alam ini zahirnya menipu, tetapi batinnya sebenarnya menjadi iktibar. Alam ini zahirnya itu menipu, tapi batinnya itu iktibar. Fannafsu tanzuru ila zahiri ghirratiha. Tapi nafsu itu menunggu kepada zahir tipuannya. Jadi kalau nafsu ketuju lawan memandang zahirnya, zahirnya dunia. Wal qalbu yanzuru ila batini ibratiha, dan batin itu dia memandang kepada batin iktibarnya. Jadi orang-orang nang ahli batin itu, yakni orang-orang ahli hati, inya ketuju mengambil iktibar masalah urusan dunia ini. Kalau orang ahli zahir, inya lawan dunia ini haur-haur dibunguli dunia. Kalau orang ahli batin, inya kada dibunguli dunia. Kenapa? Dunia itu menjadi iktibar lawan inya. Hari ini kita sugih, boleh jadi esok orang lain nang sugih. Pian melihat aja itu di apa, di Facebook itu, orang sugih di dunia itu sehari berganti-gantinya nang sugihnya. Nah, asalnya ada Jack Ma, orang Cina itu nang sugih, nang bubuhan Alibaba nitu, wahini sudah kasugihannya kalah lawan bubuhan apa itu, Elon Musk kah? Nah, handak baulah perumahan sidin di planet Mars. Handak baulah planet terpencil di dunia ini, inya handak baulah rumah maangkut penduduk dunia ini kurang lebih sejuta orang ke planet Mars itu. Saking inya sugihnya. Handak baulah apa, baulah anu, baulah satu penduduk di planet Mars. Muyak kalu inya sudah di dunia. Jadi kalau urusan dunia itu justru menipu. Kalau orang ahli batinnya memandang dunia itu itibar baratan. Boleh jadi hari ini kita sehat, itu esok sakit. Boleh jadi hari ini kita sakit, besok sehat. Boleh jadi hari ini kita sugih, esok susah. Boleh jadi hari ini kita susah, esoknya susah banar. Boleh jadi ja pang, ujar urang bahari. Hari ini ja kita kalambu buruk, ja isuk pang hancur lalu gitu. Kan urusan dunia nang kaya itu ja, bagagantian aja urusan dunia ni. Jangan tapi dihimati jua urusan dunia ni, baik kita bahimat urusan akhirat. Ya, apalagi caka kawa lah urusan dunia ini cukup kita taruh di tangan kita, jangan sampai masuk ke hati kita. Urusan hati, urusannya, yakni urusan si ampun dunia. Kalau dunia cukup di tangan, kada tabuat ke hati. Jadi nyaman. Jadi kalau misalnya dunia itu lepas, kita kada jadi masalah. Kenapa? Kada tabuat ke hati kita. Nang ngalih ini, apabila dunia ini tabuat ke hati kita, nah ini nang ngalih sampai tabawa-bawa guring. Itu ja nang dijagai. Biar kita sugih pian, tapi cuman dunia itu andaknya di luar hati kita, kada papa. Kita ni sugih banar, misal bisi duit banyak, misal 200 juta triliun, misal bisi duit, tapi kada tabuat ka dalam hati, kada papa, kada jadi masalah. Inya nang jadi masalah itu tabuat ka hati, walaupun bisi duit cuman 1000, tapi tabuat ka dalam hati, itu nang permasalahan. Itu nang pacangan ditakuni, datang mana duit ikam, ka mana manggunaakan. Nang itu nang pacangan ditakuni, walaupun 1000 kita bisi duit, tapi itu kabuat ka dalam hati kita, itu kena nang ditakuni. Tapi kalau itu kada tabuat ka dalam hati, itu Allah kada manakuni walaupun tadi banyak duitnya. Nang kaya mana ditakuni? Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ajmain. Wa afani ya rahimin ya maulana.